Kokborok sanai media rok takhuk chwngno belai kheno kha tongthogo, norok bo chwng bai watwi pamtwi phano chwngno rwkhlaiwi norok kok thumlai tongmani bagwi belai khe hambai. Tini hinkhe chwng oro kuthumlaimani karon hinkhe chwng Takarjala community hall o chwng tini kaisa kok chaplaimung emergency chwng khlailaikha. Chini district committee Omrit ni ringmani twi chwng o jaga kok chaplaikha. Phainai sal 9 tarigo chwng thana deputation rwlainai. Abo hinkhe chini belai kheno kaisa kha nangmani kok, belai kheno chini kha dukhu nangmani khobor twino. Tamo hwnkhe bo chwng Tiprasa, chwng Tipra Motha wngnai, chwng jotono Tiprasa rokno chwng thansa khlaina bagwi chini bubagra chwngno ringhorwi tongmani jorao, kha thansa kha baksa wnglai tongmani jorao. Tini chwng kaisa BJP ni netri tai alga neta rok phaimani jorao chini Gabordi amchaio chini Tiprasa rok, Tiprajwk rok, chini oi je BJP netri bo agi TPF tongphuru o bo kwbangma chini Tiprasa rok thani rang thumwi twlangkha. Kebo rubber phai rohorkha, kebo labour khai samung tangwi rohorkha, kebo podre pod nokni manwi rok phalwi rang rohorkha. Hinkhe bo NRC case rinani name koti koti chini Tiprasa rok thani thumwi twlangkha. Aboni dukho nangmani bagwi Tiprasa rok je netri phaiphuru o borok kasulaikha. Tamni bagwi kasulai hinkhe chwngno aswk kosto rwui Tiprasano phiyokna hinwi je rang twlang thangmani. O rang se riyakho. Chwngno bautha baje kok rwui Tiprasano phiyokna hinwi je bo TPF khlaiwi borok rokno kok rima rok. O kok rok narwkya khlaino bo BJP o join rikha. BJP o join rimani pore bo haino hai tabuk phaiyoka Tiprasa rokno, Tiprasa, Tiprajwk rokni kok je taisa bahana phunugwi Tiprasa rokno oroi poroi phunuknani bagwi. Hinkhe Tiprajwk rokni jara twlangjaknai rok, jara khangwi twlangjaknai rok borokni kosto je dukho nangmani abono je tabuk haino hai oroi poroi phunuknani Tiprasa rok thansa wngma jara oroi poroi phunuknani bagwi phaiyoka. Chwng bono habri maya. Hoi hoi wnglaikha, norok media takhuk rok bo nukkhana, norok se sob somoi khaprom laiwi kaham no bo hamya no bo norok phunukmani bagwi norok o dino nischoi norok ni media bisingtwi no chwng nukha. Hinkhe chwngni to o dino o din sal mane oro community hall o no Takarjala o ASHA bai Anganwadi tei chini meeting. Ang ulo YouTube nogo thangwi khuluk naiphuru se o gothona no nugo. Obono twi se bono habriya hinwi chini Tiprajwk oro kasulaiwi bono tonglaimani jorao chini bwrwi rokni bo case. Chini bwrwi rokni bo koyek jona case rikhu. Ha? 12 jon sorbomot. Chwla rokno dugan pata aswk tongnai rokno porjonto, nogo tongnai rokno kono case juli rikha. Hinkhe ang sana muchungo, abo tatal kok ya je Tiprajwk rok je atkokmani, bono habriya hinmani, abo to kubui kok. Sara Tripura rajyo saimano Patal Koina TPF khlai phuru jotoni thani o rang khangwi bo Delhi o thangwi bosta kandiwi koto kisu khlaikha. Omo hai khe bauthak baji khai bo taisa Bangladeshi je borokno go back hinmano bo risa riwi boron khlaiwi borok bai join khlaikha. Haino hai oroi poroi khlainani bagwi bo tao gram amchaio Tiprasa rokno thokna phaiyoka. O protibade o jagani bwrwi rok ongkhorlaikha, hoi hoi wnglaikha. Oboni name case rikha. Aboni twino chwng thanao deputation rinai. O deputation o abono chwng sanai, chwng thanano bo sanai, bina karone, bina duse chini borokno ta romnani wngthung. Ar case rinai rok ma humki rinai. Nwng Tiprasa rok thansa wng phaima jagao nwng party no torjagwi ani borokno case rikha hinkhe aboni porinam obo hamya wngnai. Aboni pore, aboni bagwi ang sana muchungo, o case je rinai abono withdraw khaina thung. Tiprasa hisabe, party hisabe ya, bo khoroksa Tiprasa hisabe bo thanao case riphaimani, o case no bo dakti dakti rosaina thung. Aboni deputation rinai chwng Takarjala no chwng kwlwi rinai hai se. Joto takhuk bukhuk rok joto no oro attend wng phaidi. Chwng Tiprasa wngwi Chini borokno romna hwnwi BJP rok case rimani, o case ni porinam chwng deputation riwi chwng o dino no sinai kaham hamya bebak no. Aboni bagwi camp ni sago kwlaiya hinwi kebo ta phaiya wngdi. O dino chwng Bubagrani warrior wngwi o amchaini joto Tiprasa rok thansa wngwi Takarjala deputation o phaibaidi hinwi ang kobogo. Aswkno hambai, haino hai media rokno bo hambai. Norok je deputation rwna hinwi hwnmani abo bo PS o rwlainai norok? Amo hwnkhe o Takarjala ni PS no chwng rwnai. Hambai.